Loksobha chongmari logi kainwi haste Bidhansabha chongmari wngkha Koktisalo kainwi haste ni result sakhwlaikha a kainwi haste wngkha Arunachal Pradesh tei Sikim. Arunachal Pradesh o kwbangma bodmani kwplai wngkha BJP bodol Bidhansabha ni 60 seat ni bisingo 46 seat mani kwplai wngkha BJP bodol. Aroni simino sawi mankha North East o haino hai BJP hapang phai tongo hwnwi thanai 19 April salmaribo Arunachal Bidhansabha ni 60 seat ni bisingo 50 seat ni chongmari wngkha aroni bisingo kaichi seat o chongmari o bataya karai no kwplai wngwi thangkha BJP bodol Montri okra pema khandu bataya karai no kwplai wngwi thangkha 2019 bisio 60 seat ni bisingo 41 seat mani kwplai wngkha BJP bodol kwbangma seat mani kwplai wngmani bagui no Arunachal Pradesh ni lukurok Montri bokrok Narendra Modi no hambai yafarka social media ni bisingtwi bo swyka hambai Arunachal Pradesh ni lukurok Arunachal ni lukurok hamkrai khlainai bodol no kwplai khlaika BJP bodol no khabai puito khlaimani bagui Arunachal Pradesh ni lukurok no haino hai kha kaham yafaro BJP bodol tabuktei bo phantui sakthari samung khlainai hini saka bo Bureau report Koktisalo